Manera boso sa, tin diferente vèlt ku ta wòrdu traha, drechá. Nos a kuminsá na Tera Kòrá, ku men di e vèlt di Tera Kòrá ta kla. Awor aki nos ta bezig ku Rudy Boezem, ku lo bai keda kla fin di e luna aki. I esun di Antriol, ku ta Elion Flores, tambe lo bai wòrdu drechá, i esun di Rincon tambe. Ku men di ta un proyekto ku ku tin diferente kos riba dje, entre otro drecha vèlt, pero tambe Nos ta dunando curso na coachnan, na refereenan y na diferente otro equiponan y tur tur cos pa nos promove nos futbol mas tanto cu ta posibel. Esey ta e mira di e cooperacion entre nos, KNVB y MC Bright. We zijn in 2020 begonnen met een voetbalontwikkelingsplan met de Bonaireaanse Voetbalbond, waarin de KNVB en NMC Bright zowel de voetbalbond als de clubs helpen om het voetbal beter te organiseren. Daar is een, een hardwarevraag uit voortgekomen om een aantal velden kunstgras te maken. Ten aanzien van de coaches zijn we in 2020 al begonnen met officiële D- en C-cursussen volgens de CONCACAF-norm. Bijvoorbeeld afgelopen jaar, zelfs tijdens COVID, zijn er 12 D-niveau coaches en 5 C-niveau coaches afgeleverd. In de eerste helft van 2022 de C-cursisten een refreshercursus gaan krijgen die ze klaar moet stomen voor het B-niveau. En B-niveau is het hoogste niveau wat in de CONCACAF op dit moment gegeven wordt. Ku ya nos ta planeando pa dia 11 di mart nos kuminsá ku nos kampeonato. E lo bai dura di 11 di mart te fin di òktober. Anto e esei ta e kampeonato di senior. Anto nos ta bai kuminsá ku e kampeonato di hubenilnan tambe na e mesun temporada. Pero tambe lo e tin e durashon ei i nos ta trahando ora aki pa nos por bin hunga na un diferente na un manera diferente ke tabata hunga antes. Manera nan mi bisa un ehèmpel, antes bo ta haña ku e tin shetenan tabata hunga seis riba seis ku no ta yuda e futbòl ku nada. Ora ku nos a kambi'é, e ta hunga kuater riba kuater, ya e hungadó tin mas tempu ku e bala, pasobra bo ta bin pa hunga futbòl, bo no ta bin pa kore por nada riba e vèlt. Anto esei ta algun kambio mas ku nos lo bin kuné den e kampeonato ku ta biniendo.